Voice of Peter Torot i bringim yu celebration, makim installation bilong Coadjutor Archbishop bilong Archdiocese bilong Rabaul, Archbishop Francisco Pamfilo. Makim Papa Santu, Pope Benedict XVI, Archbishop Francisco Pamfilo, Archbishops, Bishops, Priests na Pastors, religious na moa long 5,000 people i joinim Coadjutor Archbishop Most Reverend Francisco Pamfilo long dispela bikpela solemn celebration. Main celebrant, Archbishop Karl Hesse, Archbishop bilong Archdiocese bilong Rabaul. Dispela misa yumi mekim long nem bilong Papa, na bilong Pikinini, na bilong Holi Spirit. Bikpela Jisas Krais i marimari long yupela, God i sori long yupela, na Holi Spirit i stap wantaim yupela olgeta. Yumi stap olsem famili bilong God. Yumi olgeta i brata na susa bilong Krais. Wok bilong yumi wan wan i narakain. Tasol insait long Krais, yumi wan famili tasol. Yupela olgeta i welkam long prea wantaim mipela, celebrate wantaim mipela, moa yet givim ona long God wantaim mipela hia. Yumi prea. God Papa, tok bilong yu olsem lait i soim rot long mipela ol manmeri i bin pol nabaut, na i bringim mipela bek long gutpela rot bilong Jisas Krais. Mipela i prea, strongim mipela long abrusim olgeta samting i save bagarapim gutnem bilong ol Kristen. Helpim mipela long bihainim gutpela pasin tasol. Ol dispela samting mipela askim yu long nem bilong Jisas Krais, em i Bikpela bilong mipela, i Pikinini bilong yu, em i stap king wantaim yu, na wantaim Holi Spirit, God bilong oltaim. Tok bilong God, Kokopo Parish wantaim singsing na danis i bringim Baibel long tokaut long em long alta. em i kalap long wanpela bot, em bot bilong Saimon. Na em i tokim Saimon long subim bot i go long nambis liklik. Na em i sindaun long bot na i givim tok long ol manmeri. Em i givim tok pinis, orait bihain em i tokim Saimon, "Pulim bot i go namel long wara, na yu tromoi umben i go daun long kisim pis." Saimon i bekim tok i spik, "Bikpela Man, long dispela nait olgeta mipela i wok hat tumas, na mipela no kisim wanpela pis. Tasol yu tok, orait mi ken tromoi umben i go daun." Ol i mekim olsem, na ol i pasim bikpela lain pis moa, na umben i laik bruk. Olsem na ol i singautim ol poroman bilong ol i stap long narapela bot, bilong ol i kam helpim ol. Na ol i kam, na ol i pulmapim pis long tupela bot, na tupela bot i laik go daun. Saimon Pita i lukim dispela, na em i nildaun klostu long lek bilong Jisas na i tok, "Bikpela, yu lusim mi, na yu go. Mi man bilong sin." Em i lukim olgeta dispela pis ol i kisim, na em i pret tru. Na ol man i stap wantaim em, ol tu ol i pret. Tupela pikinini bilong Sebedi, Jems wantaim Jon, tupela poroman bilong Saimon, tupela tu i kirap nogut. Na Jisas i tokim Saimon, "Yu no ken pret. Bihain bai yu wok long kisim ol manmeri." Orait ol i pulim bot i go sua, na ol i lusim olgeta samting, na ol i go bihainim em. Dispela em gutnius bilong Jisas Krais. Archbishop Karl Hesse, MSC, requested the Holy Father to appoint a coadjutor archbishop who, over a period of months, might become familiar with the situation and problems of Rabaul, as well as to know better the priests, religious, and people for better cooperation and mutual understanding. This appointment now made will expedite a seamless, uninterrupted, and harmonious transition in the administration and pastoral governance of the Archdiocese of Rabaul. Until he assumes the office of the titular archbishop, the task of the coadjutor archbishop is to become familiar with the particular characteristics, needs, and operations of the archdiocese, as well as its clergy, staff, and parishes. As he becomes more familiar with Rabaul, he will begin to identify the right personnel who will assist him in governance, pastoral activity, and administration. So, my dear priests and people, the Holy Father has chosen Bishop Panfilo, SDB, to be your next archbishop. What the Holy Father would ask you is to accept him with open hands and hearts, ready to help and cooperate with him in whatever way you can. And for my part, I ask you for your understanding for whatever limitations he may have, and to consider him not only as a shepherd and pastor, but more as a father and friend. You must respect him for what he is and welcome him in your parishes and homes. Our new coadjutor archbishop, a Salesian of Don Bosco, noted for love in the formation of the young, chose this episcopal motto, Duc in Altum, in order to follow the mind of the late Pope as outlined in this letter, armed with his personality and qualities, most especially his love for the Church and faith and trust in God. My dear Coadjutor Archbishop Francesco Panfilo, your sound experience as an educator in the Salesian charism constitutes a treasure in the local church and it will be a guarantee of a precious service to the formation of new generations in Papua New Guinea, especially the formation of future local priests. The importance of their formation is the hope and future of the church in this country. Spare no energy in this mission, clearly remembering the very timely teaching of Don Bosco, who liked to repeat, "Remember that education is a matter of the heart, of which God is the sole master, and we will be unable to achieve anything unless God teaches us and puts the key in our hand." That is his letter 4 on page 209. May Blessed Peter To Rot accompany you in this new demanding service for the church. May he obtain for you the gift of perseverance, so that you may bring to fulfillment the work that the Lord has given and asked from you, and to begin your mission here in the Archdiocese of Rabaul. Amen. Long 10-pela yia, Most Reverend Archbishop Francisco Panfilo i bin bishop bilong Diocese bilong Alotau Sidia. With all our apostolic power, therefore, freeing you from your obligation towards the Diocese of Alotau Sideia, we appoint you Coadjutor Archbishop of Rabaul with all rights and duties. Moreover, you, venerable brother, in communion with the zealous pastor of Rabaul, will fulfill the duty entrusted to you with all your strength, and most especially by following the Lord, our model and Savior. As Saint Cyprian said, "All we can do is of God." May the peace and the light of Christ, with the help of the Virgin Mother, accompany you. Given in Rome at Saint Peter's, the 22nd of March, the year of the Lord 2010, the fifth of our pontificate. Signed, Benedict XVI and Francisco Bruno, Apostolic Pronotary. Here I show to you the original of this papal bull. Papa Santu Pope Benedict XVI, insait long apostolic bulla, i makim em olsem Coadjutor Archbishop bilong Archdiocese bilong Rabaul. Luk daun long dispela ofa bilong mipela ol pipel bilong yu. Kisim dispela ofa na mekim pasin bilong mipela i kamap moa holi, na strongim tu bilip bilong mipela. Mipela i prea long nem bilong Krais, em i Bikpela bilong mipela. Tru i gutpela na i stret, baibai oltaim na long olgeta ples, mipela i tenkyu long yu God Papa, yu strong olgeta. Mipela i stap na i wokabaut, na wok long strong bilong yu tasol. Olgeta de mipela i pilim yu belgut long mipela. Mipela i save tu, yu mekim gut long mipela, i no long dispela graun tasol. Yu mekim moa yet, yu givim mipela promis bilong laip bilong oltaim. Mipela i kisim pinis Holi Spirit. Long strong bilong dispela Holi Spirit, Jisas i kirap gen long matmat. Dispela em i olsem promis, bai mipela tu i kirap, na i stap wantaim em long laip bilong oltaim. Long dispela mipela amamas tru, na mipela i tokaut long yu. Olsem na wantaim ol ensel na ol santu, mipela givim tenkyu na ona long yu, na mipela i sing. Long nem bilong dispela Jisas Krais, mipela askim yu, salim Holi Spirit bilong yu i kam, na mekim holi dispela bret na wain, bai tupela i ken kamap bodi na blut bilong Jisas Krais, em i Bikpela bilong mipela. Taim Jisas i laik karim pen, em i kisim bret, em i tenkim yu, em i givim bret long ol disaipel bilong em, na em i tok, "Yupela olgeta kisim na kaikai. Dispela em i bodi bilong mi, bai mi givim bilong oraitim yupela." Na taim ol i kaikai pinis, Jisas i kisim kap, em i tenkim yu gen, em i givim kap long ol disaipel bilong em, na em i tok, "Yupela olgeta kisim na dring long en. Dispela em i kap bilong blut bilong mi, em i blut bilong nupela kontrak i stap oltaim. Dispela blut bai i lus bilong tekewe sin bilong yupela na bilong olgeta manmeri. Yupela mekim olsem bilong tingim mi gen." Bodi na blut bilong Jisas Krais ken bringim yumi long laip bilong oltaim. Amen. Yumi mas givim tenkyu oltaim. Olsem mi tokim yupela planti taim pinis, pasin tenkyu em i holim yumi. Yumi no gat pasin tenkyu, bai yumi mekim wanem? Yumi selfish. Yumi tingim mi, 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 nogat. Pasin tenkyu. Olgeta taim tok tenkyu. Yu papa tok tenkyu long mama, yu mama long papa, yu pikinini long papa, mama, na yutupela wantaim long pikinini. Today, em i de bilong tenkyu. Yumi harim pinis ol tok bilong Alataua, bilong sista. Yumi harim pinis long Archbishop Kurt Jutta today. Na mi tu mi laik skruim, na yumi harim long nuncio, em tu i tok tenkyu. Yes, yumi grow insait long Krais. Bilong mekim dispela i kamap moa strong, bai yumi prea nau na askim blesing bilong God i kam antap long yumi olgeta. God i strong olgeta i ken marimari long yupela, na em i ken